IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Mangrugi iti kampanya ni Filipina tennis star Alex Eala iti 2026 Cincinnati Open iti Ohio, USA itang Aldaw. Muna makasango ni Eala ni Elena Gabriela Rose iti Romania nga imabante iti round of 64 kalpasan nga inabak na ni Magdalinet iti Poland. Imuna na nakaala iti ba iti 17th seed nga ni Eala tapno umabante iti next round. Target ti Filipina World number 20 ani Eala makasubot ken Rose ang nakaabaka na iti final qualifying round iti US Open iti tawen 2024. Malagi pa sana nakastrike ni Eala iti quarterfinals iti National Bank Open iti Canada iti laing Lunes kalpasan anabak ken Belinda Bencic iti Switzerland. Agsango da Eala ken Rose inton alas 11 iti rabi. Oras ditoy Pilipinas. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.